Федераци бюджечӗпе медицина страхованийӗн территори фончӗн шучӗпе республикӑн кӑҫалхи бюджечӗ тата тепӗр 522 миллион тенкӗлӗх пуянланчӗ. Республикӑн финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Фарида Муратова палӑртнӑ тӑрӑх, хушма 145 миллион та 800 пин тенке правительство Чӑваш Енӗн медицина отрасльне ҫӗнетмелли программа валли уйӑрнӑ. Сӑмах май, ҫак укҫана асӑннӑ программӑна пӗрремӗш ҫур ҫулта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ регионсем кӑна илме тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне республика ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене 288 миллион, уйрӑммӑн вӑрҫӑ ветерансене хваттерпе тивӗҫтерме 22 миллион та 700 пин тенкӗ хушса панӑ. Ҫавӑн пекех федераци бюджетӗнчен хушма укҫа-тенкӗ ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗр туянмашкӑн «Ял тухтӑрӗ» проекта пурнӑҫлама, маунтинбайк центрӗпе лаша спорчӗн комплексне хута яма, вӑрманти пушарсене сӳнтермелли техника туянма уйӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле Мускав уйӑракан пулӑшу 780 миллион тенкӗлӗх ӳсет. Унсӑр пуҫне республика 150 миллионлӑх хавхалантару укҫи те илет. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак укҫана ҫӗршыв правительстви республикӑн влаҫ органӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тата общество финансӗсемпе пӗлсе усӑ курнӑшӑн панӑ. Уншӑн хӗпӗртемелле кӑна, йӗркеллӗ ӗҫлемесен эпир вӑл укҫа-тенке илейместӗмӗр, терӗ вӑл. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑхне аталантармалли пӗлтерӗшлӗ программӑсем валли уйӑракан укҫа виҫи 256 миллион тенкӗлӗх ытла чакнӑ. Ҫавна май тӗллевлӗ субсидисен калӑпӑшӗ 27 миллион тенкӗпе ҫеҫ танлашать. Шел паллах, ҫапла пулса тухнӑшӑн ҫапах та ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗсен хакӗсем тивӗҫтерӳллӗ пулни тата республика уйӑракан укҫа-тенкӗ лару-тӑрӑва йывӑрлатма памасть. Кӗртекен улшӑнусене шута илсен республикӑн кӑҫалхи бюджечӗ ҫапларах: тупӑш 32 миллиард тенкӗ, ӳсӗм 22%, тӑкак 36 миллиардлӑх, ӳсӗм 33% яхӑн. Дефицит кӑна ҫаплипех юлнӑ 4 миллиард тенкӗ. Пӗтӗмӗшле республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи бюджетпа кӑмӑллӑ пулнине, ҫакӑнта вӑл Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе килӗшӳллӗн ӗҫленин тӳпине курнине те палӑртрӗ.